Чэ, Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы Олимпийскай эрэллэрэ республиканскай спортивнай школа доброволецтара диэн бу үһүс күммүтүн кэлэн үлэлии сылдьабыт. Барыта бу үс күн устататтан сыл-хорук задача биһиэхэ туруораллар, инструкцияны ыыталлар. Кэмигэр барыта туруоран иһэллэр. Асы эрдэттэн киэһэ хойукка дылы олох тигинэччи үлэлэтэллэр. Онон мин этиэм этэ холобура бу улуус администрацията, туһааннаах тэрилтэлэр бу үлэни баһаары утары ыытыыгаттан организация тэхтээх диэн. Уонна бу манна биһиги ылбыт сорукпут диэн уоту манааһын, онно бэйэбит садаачаны барытын сөптөөхтүк толорон иһэбит. Ол толорор кэмитэ оттон оҕолор үлэһиттэр үтүө уобастаахтык үлэлээн кэллилэр. Сүрдээх эппиэтинэстээх баатыганнар буолаллар. Ол да буоллар киһи барыта тэҥҥэ баран иһэр диэн саныыбыт. Бу баһаар түргэнник бүтэх сөрүөр баҕарабыт. Бүгүн ханна сырыттыгытый? Бүгүн бу Мэлдьэхси нэһилиэгин кытыытын манааһын эмиэ. Оннуттан антах кылгас синигэр суолу кэҥэтэн бииригэ сырыттыбыт. Дружбанан мас торооһун кэҥэтии өттүн онно иһин барыта сөптөөх үлэни кэмигэр толорон кэллибит. Оттон надеюсь уот тохтууругар баҕарабыт түргэнник.